Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li paab'aal maawa' jun eek'ahom. Jo' li reek'ankil tana li sahil ch'oolej, li josq'il ut chixjunil a'an. Li Qaawa' Jesus kixye naq jun li paab'aal li chanchan lix tz'uqulalil, lix nimal li riyajil li mostaza chan, tz'aqal rik'in a'an naq laa'at taaye re junaq li tzuul elen arin ut k'e aawib' le', malaj k'aru li taawaj xb'aanunkil tatruuq chixb'aanunkil sa' xk'ab'a' li paab'aal a'an. Jo'kan naq li paab'aal aajel tz'aqal ru re naq tooruuq laa'o chixk'ulb'al chixjunil li b'arwan naqaj. Xqab'i naq wi jun li paab'aal ch'ina b'ab'ay naru xk'amb'al chaq sa' li qayu'am xninqaleb' ru jalaak rik'in a'an, k'a' raj ru li taaqoyb'eni wi ta raj li qapaab'aal taanimanq chik b'ayaq chiru li jun tz'uqul chi ch'ina iyaj a'an li naxye li Qaawa' Jesus? A'in naxk'ut ajwi' chiqu jun chik li na'leb', naq li paab'aal q'axal nim li xwankilal re xb'aanunkil junaq sachb'ach'oolej. Ut jo' naq li ch'ina riyajil li mostaza namoq, nayo'la ut nawulak jo' jun nimla che' chan li Qaawa' Jesus, jo'kan naq raj wi' taa'uxmanq rik'in li paab'aal, taak'iiq raj chi timil timil toj reetal naq taanimanq. Ut aajel ru a'in re naq tooruuq chixpaab'ankil li Qaawa' Dios, re naq tooruuq xkab'lankil li qawanjik rik'in a'an. Maare taqaye, k'a'ru rajom li paab'aal rik'in li qakolb'al? Q'axal nim, at was wiitz'in. Naxye qe li hu Efesios capítulo 2 versículo 8, Chek'e reetal, chan, kolb'ilex xb'aan li rusilal li Dios sa' xk'ab'a' li paab'aal. Ut a'in moko eena'leb' ta laa'ex, yal eemaatan xb'aan li Dios. Li yoo chixk'utb'al chiqu arin a'an naq li qakolb'al a'an jun li qamaatan li naxk'e qe li Qaawa' Dios naqak'ul sa' xk'ab'a' li qapaab'aal rik'in li Qaawa' Dios. Maajun wa tooruuq chi paab'ank yal chi jo'kan, aajel ru lix tenq' li Qaawa' re naq tooruuq ajwi' chi paab'ank. Wi ink'a' naqapaab' naq wan jun li Dios, maajun wa tooruuq xtawb'al li qakolb'al xb'aan naq a'an lix tiklajik, a'an lix xe'el chixjunil li kolb'a-ib'. Qanawaq naq li paab'aal maawa' jun li eek'ahom, jo' reek'ankil ta li sahil ch'oolejil, malaj li rahil ch'oolejil, malaj li josq'il. Ink'a', a'an b'an jun li sumenk li naxb'aanu li winq rik'in lix tenq' li Santil Musiq'ej. Ut lix tiklajik malaj lix yo'lajik a'in, a'an li Qaawa' Dios. Nokokole'k sa' xk'ab'a' li qapaab'aal, ut li qapaab'aal naqataw rik'in li Qaawa' Dios. Jo'kan naq aajel ru naq taqakawub'resi li qapaab'aal, taqak'e chi k'anjelak, xb'aan naq li naruuchini a'in Ka'ajwi' li Qaawa' Dios li nak'ehok chaq qe jo' li sahil ch'oolejil, li qatuqtuukilal, li qatenq'ankil, jo' lix kawub'resinkil ajwi' li qapaab'aal a'an nachalk chaq rik'in li Qaawa' Dios. Wankeb' ajwi' li neke'k'oxlank re naq maak'a'eb' xpaab'aal, xb'aan naq ink'a' neke'reek'a rib'eb' naq wankeb' nach' rik'in li Qaawa' Dios. Ab'an, k'aru li paab'aal? Li paab'aal a'an xpaab'ankil, xk'ojob'ankil li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios. Moko ka'aj ta wi' sa'eb' li chaab'il hoonal, sa' chixjunil b'an eb' li hoonal, jo' rik'in chixjunil li k'aru naqak'ul. Li xyalb'al li qapaab'aal, malaj li xkawub'resinkil li qapaab'aal, nokoru chixb'aanunkil sa' tz'aqal li hoonal naq wanko sa' junaq li rahilal malaj sa' junaq li rajb'al ru, jo' tz'aqal li kixb'aanu li yuwa'b'ej chirix jun li seraq' li ak xqawotz ajwi' chaq. Ink'a' chik naxnaw k'aru tixb'aanu rik'in li ralal, k'ajo' naq natawasiik xb'aan li maa'us aj musiq'ej. Ut li Qaawa' Jesus kixpatz' re naq tixk'ul wi tixpaab', ut a'an kixye, Ninpaab', ab'an sa' junpaat kixk'e reetal naq moko tz'aqal ta re ru li xpaab'aal kixpatz' wi' chik re li Qaawa' Jesus, Chinaatenq'a rik'in li xmajelal linpaab'aal. Wi jo'kan ajwi' nakaweek'a aawib' anaqwan, nach'on rik'in li Qaawa' Jesus. Chi maak'a'aq laak'a'uxl, patz' re li xtz'aqob' laapaab'aal, li xkawilal laapaab'aal. Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.